Байрайут, нӕ хорз адӕм! Уемӕ та эфиры ис алӕвӕрд адӕмы ныхас. Йӕ амонӕг Карсанты Гурам. Ӕмӕ уын куыд зыдтам уый размӕ, афтӕмӕй нӕхимӕ хонӕм аивады кусджыты, артистты, нывгӕнджыты ӕмӕ зарӕггӕнджыты. Абон ӕрбахуыдтам нӕхимӕ нӕ уарзон, нӕ зындгонд артист, Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕсгуыхт артист Фидараты Сослан. Ӕгас нӕм шу, Сослан, ӕгас. Салам, салам, дор. Сос, уалдзӕг кӕд ӕрсӕвджынис? Уалдзӕг? Уалдзӕг кӕд ӕрсӕвджын, пьены цалдӕстӕм бӕстӕ уазал ӕмӕ мӕнӕ дӕ абон ӕрбахуыдтам хъарм ресторанмӕ. Алы изӕр дӕр ӕрбацу хӕдзармӕ Хуыцаумӕ куывд, цӕмӕй хурдӕм кӕса ӕмӕ. Йемӕ ӕхсӕв фӕзы ӕхсӕвӕр разгӕ дӕр ӕмӕ нын кӕд бантысид алцыдӕр. Алӕвӕрды размӕ зӕрдтам, нӕ зӕрды ныхас сӕулыджынис. Иуылдӕр дӕ зонӕм куыд зындгонд артист, фӕлӕ дӕ фӕндаг ӕнцонтӕй нӕ уыди уӕлӕмӕ, зӕгъӕм афтӕ. Разурдӕн, Дзӕуджыхъӕуы райгуырдтӕ Цӕгат Иры. Мӕджыгӕн гыццылӕй сывӕллонӕй хъазыдтӕ, футболӕй дӕр хъазыдтӕ, кӕмдӕр хуылдӕр кодтай, галиу митӕ дӕр кодтай, фӕлӕ куыд цардис дӕ? Разурдӕн ис хабар тыххӕй. Ерын куыд уый зоныс, Дзӕуджыхъӕуы райгуырдтӕн, нӕ, уым рӕзыдтӕн. Мӕ мӕ мад уыди хореограф. Ну, мӕ арӕх кодта театрмӕ, ирон театрмӕ. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ фӕцыди, нӕ тынг, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди ирон театр сценӕмӕ рацу, мӕ адӕм кӕсынц, ӕмдзӕгъд тынг кӕнынц, дидинджытӕ дын хӕссынц. Ну, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди. Фӕлӕ сывӕллонӕй нӕ зыдтой, уыцы вызов на бис ӕмӕ бравойы фӕстӕмӕ сас куыстис, нӕ уыдӕттӕ куы зыдтой, содӕчигӕн нӕ нал босыдай цуртӕм. На, цӕмӕ зӕгъыс афтӕ? Ӕз мӕ проф, ну, уарзын ӕй, ӕр ӕнӕмӕнгӕй йӕ уарзын, ӕр бирӕ зындгонддзинад дзы, бирӕ хорздзинад дзы, фӕлӕ ӕр куыд фӕзӕгъынц, несмотря на это, мӕ куыст тынг уарзын. Ӕр чем фылдӕр куыст куы уаид, уӕд любой артистӕн дӕр уый хорз у. Алы артистӕн дӕр, куы никӕй хъӕуы, уӕд, уӕд, уӕд асумала помидортӕ уӕй кӕнна. Ӕмӕ куыд бахаудтӕ дӕ фыццаг ӕхсӕвтӕ гӕцъылӕй, ома скъолайы кружоктӕ дӕр вӕййын бойдӕ, кӕнӕд КВН-тӕ вӕййын бойдӕ, куыд бахаудтӕ театрмӕ? КВН дӕр никуы хъазыдтӕн, детсады-иу хъазыдтӕн, Тутырхъул, куы ма куы бирӕгъы дӕн, куы цы, куы цы. Уый фӕстӕ скъола фӕдӕн мӕ бацыдтӕн нӕхи университетмӕ, СОГУ-мӕ. СОГУ-мӕ. Актерский факультетмӕ мӕ уым уыди Гӕлӕуты Анатоли, мӕ худруг, мӕ фыццаг курс куы фӕци, уӕд нӕ экзаментӕм ӕрбацыди рухсаг уыд Бибо, Уататы Бибо. Уӕд министр культуры Министр культуры уыди, о, мӕ загъта, нӕ дам дӕ фӕнды Мӕскуымӕ, куыннӕ мӕ фӕнды. Щукинский училище, мӕ уӕд арвыста ардӕм. Ирыстон ахуыр кодтай. Иу минут дӕр нӕ фӕфӕсмон кодтай Мӕскуымӕ кӕй рацыдтӕ, куы фӕфӕсмон кӕнай. Щукамӕ Университеты дӕхӕдӕг дӕр ахуыр кодтай. Ӕмӕ уым дӕр мӕ гӕсгӕ скъола у Щукинский скъола. Мӕ иуылдӕр сӕ фылдӕр иу скъолайы дӕр сты ГИТИС-ы, зӕгъӕм ГИТИС-ӕй, фӕлӕ сӕ фылдӕр сты иуылдӕр Я основание у Щукинский. Щукинский дӕр сты иуылдӕр. Ӕмӕ например, мастерство актера, сцен речь, вот он уже ӕз ну, ӕмбӕрстон, цӕй кой уыдзӕн, цӕй кой кӕндзӕн Щукинский училище, цӕмӕ бӕлвырд уыдзынӕн, цӕмӕ цӕмӕ тӕрдзынӕн, уый примерно ӕмбӕрстон. Мой тыххӕй Щукинский училищемӕ куы бацыдтӕн, уӕд уже цыдӕртӕ зыдтон, в общем, нӕхи университет. Уыд истинӕ дӕр фыццаг курс, уый у фыццаг ӕхсӕвтӕ йын базыдтай, куыд ус. Как говорится, багаж был. Мастерство актера шиуи хотя бы базыдтай, не? Ӕмбаргӕ уӕддӕр кодта, сӕ кой кӕныс. Чи уыдис Щукинский уӕ худруг? Уый дӕр рухсаг уыд Юрий Михайлович Ӕфсаров. Ӕфсаров. Зынгонд. Зынгонд уыди мӕ, стӕй куыд педагог дӕр, куыд мастер дӕр бирӕ мӕ сахуыр кодта, бирӕ мӕ бирӕ, ну, бирӕ дзы радавтон, так афтӕ зӕгъдзӕн, бирӕ дзы радавтон. Мӕ мастерӕй мӕ абоны бон дӕр мӕм ххуыс куыд кӕны, кӕй кӕны, уый дӕр, безусловно. Инкӕс, 4 азы фӕхуыр кодтат училищӕйы 4 азы ахуыр кӕныс ӕмӕ фӕхуыр кодтат уыцы ахуыры рӕстӕджы ахӕмӕй стыр багаж райстат, уымӕн ӕмӕ зонын Щукинский скъола куыд у, куыд амонынч, самонынч. Тынг тыхджын скъола у. Тынг. Уырдыгӕй 4 азы фӕахуыр кӕнӕй маджы нӕ сӕрӕнӕй куы чи рахиза, уый уый куы мбарит ӕмӕ сӕйрагдӕрӕй нӕ хъуыди уырдӕм ссӕуын нӕ. Уырдӕм куы бахауай, уӕд афтӕ домынч маджы афтӕ кусын хъӕуы ӕмӕ куы нӕ кусай, уӕд дӕ рӕстӕг зӕгъӕл сафыс. Ома мӕнӕ абитуриентты куы уыдыстӕм, дӕхицӕй дӕр райс. Неужели куы бацыд ахуыр кӕнынмӕ, уӕд дын дӕ мастер дзырдта, кӕд дам ӕй ды фыццаг курс ӕмбарай, ма дӕ хабар нӕ кӕныс, уӕд дам фӕлтау ӕй ныууадз. Фӕлтау ӕй ныууадз. Ссыдис дипломный спектакль. Эр мӕхӕдӕг лично хъазтӕн Антоний Клеопатран Цезарь хъазтӕн. Вот. Ма стӕй по доходное место. Уым та адвокат дӕ службы хъазтӕн. Оцы дыууӕ куысты уыди мӕ дипломный спектакльтӕ. Стӕй уже куы фӕдӕн ахуыр, уӕд именно Антоний Клеопатраимӕ фӕдзырдтой киномӕ, ӕмӕ фыццаг къахдзӕфтӕ дӕр уырдыгӕй райдыдтой. Студенттӕ куы вӕййын байдайынц щукайы, уӕд сӕ нӕ уарзынц щука нӕхи астӕу жургӕнӕ, нӕ сӕ уарзынц киноты хъазын. Нӕ сӕ уарзын байдайынц. Фыццаджыдӕр цӕттӕ кӕнынц театры артисттӕн. Куыд театры кусӕг, кӕмӕ куыстай, цы театрты куыстай, цы куыстытӕ дын уыдис ахуыры фӕстӕ? Кӕй фӕдзурынц антреприза, нӕ, ахӕм спектакльты хъазыдтӕн ам. Хъазыдтӕн сӕ иу ӕртӕ азы, ӕвӕццӕгӕн. Стӕй куыддӕр рауади, афтӕ ма ам ма хъазыдтӕн театр киноактера. Мӕнӕ баррикад нилчи уый. Кӕннод ты кинойы кусыс, кӕннод ты театры кусыс. Вот уыди ахӕм момент. Нӕ мӕ театрмӕ ӕрбацыдтӕн мӕ нӕ худрукӕн зӕгъын. Эр мын дзӕбӕх роль мын дӕттынц кинойы. Мер куыд бакӕнон? Эр хистӕр лӕг дӕ мӕ мын совет рат куыд кӕнӕ дӕ ну, театры кусон, дарддӕр кӕнӕ кинойы. Мамной афтӕ загъта, кӕд там театры кусут, там театры баззай, кӕд кинойы, уӕд там кино. Афтӕ сты, мӕхи сӕйдӕр зонын, уымӕн мӕ бар нӕ дӕттын байдайынц, куыддӕр ревность, куыд фӕкӕнын бай, нӕ уарзын байдайынц. Театр хорз у. Театр хорз у. Театр хорз у, ӕргомӕй комкоммӕ кусыс зрителимӕ нӕ, кӕсӕгимӕ. Киноты мидӕг бирӕ дубльтӕ ис, бараст кӕнджын ӕз фӕрӕдийай мӕ хуыздӕрӕй саразын дӕ бон у, фӕлӕ театр та у. Иудзинад нӕ уӕддӕр кино ӕмӕ театр уый мӕ гӕсгӕ сты дыууӕ. Адӕмӕй ӕмбарынц, куыд артисттӕ стӕм, актертӕ стӕм, фӕлӕ сценӕ ӕмӕ площадка, съемочный площадка ӕндӕр ӕндӕр бӕстӕтӕ сты, ӕндӕр планетӕтӕ сты, зӕгъӕм афтӕ. Ноджы ма ус бахайд кӕнын, ӕртӕ фӕкуыстай амы театры, театры киноактера. Фӕлӕ сымах уыдыстут Цӕгат Ирон театры студийы уыдыстут. Нӕ акуыстай уым. Сезон уымӕ гӕсгӕ ды Ирон театры сценӕмӕ Нӕ куыстон ма дзы фӕсмон дӕр дзы, может, иу гыццыл кӕнын, фӕлӕ куыд уый зоныс, ӕз ардӕм куы ӕрбацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ нӕ Щукинский училище, уӕд мӕн ардӕм ӕрбарвыста Бибо Ватаев, нӕ Вататы Бибо. Ӕмӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлдтӕн, куы фӕуон ахуыр, уӕд ӕз уырдӕм театрмӕ ныццӕудзӕн мӕ кусдзӕн непосредственно Уататы Бибоимӕ. Мӕ нал уыди. Нал уыди. Мах куы ныццыдыстӕм ирон театрмӕ, нӕ? Уыдыстӕм студийы, 16 адӕймаджы. Нӕ? Ӕртӕ адӕймагӕй ма 16 баззад. 16 баззадыстӕм. Мӕ куы рбацыдыстӕм ирон театрмӕ, уӕд ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ райстой куы ӕнӕхъӕн студи. Мӕ ӕнӕхъӕн студи куы райстаиккой, уӕд гӕнӕнимӕ уӕд куыстаиккам иууылдӕр. Фӕлӕ райстой фондз адӕймаджы. Ӕз дӕр фондз адӕймагмӕ хаудтӕн. Нӕ, ӕз, Цӕгӕраев Руслан, Битарты Сашӕ, Лацойты Зитӕ ӕмӕ Галазты Хазби. Рухсаг уӕд. Хазби рухсаг. О, мӕ Хазбимӕ чи нӕ иста, уымӕн афтӕ зӕгъӕм, йӕ мыггаг ын нӕ дзурдзӕн, афтӕ йын зӕгъӕм, се ппӕт дӕр, ӕнӕмӕнг се ппӕт дӕр райсом мах кусдзыстӕм. Ай афтӕ фондз адӕймаджы там райсдзыстӕм и все, ӕндӕр дам никӕй исӕм. Мод мах дӕр раздзыстӕм Мӕскуымӕ кусын. Нӕ конкурсы витаминджысты фӕстӕ фондз адӕймаджы исой. Ирын хъуыдыйӕ кӕнынмӕ махмӕ факультетмӕ фӕсахуыр ӕрбацыдис Джон Боцланты, зӕгъӕм, сэндвичы дӕттын. Уыцы артисттӕ ахӕм скъолаймӕ цы хъуамӕ фӕуой Ирыстоны? Куыд у ирон театр афтӕ мӕхимидӕг, зӕгъӕм, мӕнӕн хъыгдаргӕнӕн фӕуой нӕ, ӕмбырд кӕнын, рӕзы, стыр штат у. Стыр труппаджы ис ирон театры. Фӕлӕ ӕвзонгӕй, ӕвзонг адӕмӕй, адӕм же ис цъус, ӕвзонг артисттӕ же тынг цъус. Хистӕрӕй байзаг ис. Ӕмӕ же афтӕ размӕ. Омӕ размӕ никуы, неужели никуы фехъуыстой махӕн йӕ зон, цъыфӕй дӕр сӕ нӕ калын, ницы, фӕлӕ, как говорится, молодым дорога везде нужна. Молодой зонд, ӕрыгон зонд, ӕрыгон понятитӕ, ног понятитӕ, время же идет, со временем ног понятитӕ цыдӕртӕ цӕуы багаж ӕрбаласын ирон театрмӕ. Афтӕ фӕзонын, уымӕ дам академион театр, уымӕ дам эксперименттӕ кӕнӕн уыйас нӕй гӕнӕн, зӕгъӕм афтӕ. Кӕмӕйдӕр фехъуыстон кӕсдӕр режиссерӕй, йӕ мыггагмӕ ферох и. Уымӕ ирон театр чи ӕртӕккӕ чи кусы, нӕ, уыдон иуылдӕр кӕцы скъолайы рацӕугӕ сты? Сӕ фылдӕр иуырдыгӕй сиугӕсты иуылдӕр. Сӕ фылдӕр. Уӕдӕ ма куыд вӕййы? Дӕдӕджы Сугуйы факультет дӕр ис, астӕккаджы сылдӕр адӕймаг ис Сугуйы рауагъдӕттӕй. Ирыстон арӕх вӕййы. Арӕх вӕййы. Вӕццӕгӕн, отпускник вӕййӕм бойдӕ, башӕм бойдӕ, кӕд баййафыст театртӕм дӕр. Вӕййынц арӕх. Сывӕллӕтты театрмӕ, ирон театрмӕ. Вӕййынц арӕх дзы вӕййынц. Мӕ однокурсниктӕ уым кусынц. Мӕ сын бацон фенынц сӕ спектакль дӕр. Мӕ зӕрдӕ искӕй рацон уырдыгӕй. Херны ӕргомӕй куыд зӕгъын, ӕз, ну, ага, тӕрсгӕ дӕр никӕмӕй, может, ницӕмӕй кӕнын. Я не буду афтӕ зӕгъой, мӕнӕ ныр Сослан мӕскуыйаг артист у, мӕнӕн куыд уӕнды ахӕм ныхӕстӕ дзурын, куыд уӕнды, ӕз дӕр мӕнӕн дӕр у мӕ бон зӕгъын, мӕскуыйаг сгуыхт артист нӕ дӕн, фӕлӕ мӕ бон у зӕгъын, астӕккӕ суавӕр ис, уый. Дӕумӕ гӕсгӕ, сӕ репертуармӕ гӕсгӕ, афтӕ нӕ зӕгъӕм, мӕ артист ӕвзӕр хъазынч, нӕ хъазынч артист ӕвзӕр. Афтӕ никуы зӕгъдзӕн ӕз, фӕлӕ элементарно, мӕнӕн нӕй понятие театр начинается с вешалки. Элементарно, дард цӕмӕ цом, нӕ? Элементарно, бацом ирон театрмӕ, мӕ йӕ кресло ӕрбад. Просто йӕ кресло ӕрбад и все. Ӕрыз, допустим, афтӕ райсӕм, нӕ, допустим, ӕрыз Мӕскуыйы театр, нӕ, ӕрбаластон ирон театрмӕ. Мӕнӕ дзы раппӕлон ирон театр, мӕнӕ дзы мӕ сӕрбӕрзӕндтӕ хӕссын Ирыстонӕй, нӕ? Мӕ сӕрбар ӕрбаластон театрмӕ, мӕ сӕ уыцы кресло куыд ӕрбадын кӕнон? Неужели Ирыстоны уыцы кресло нӕй хца ӕмӕ уыцы кресло саразой? Элементарно, это иу пункт йеддӕмӕ нӕу. Фӕстаг ремонт ма уыдис Бибоджы куы уыдис худруги рӕстӕджы мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ? Уже росыдис 14 азы мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы рӕстӕгӕй фӕстӕмӕ. Бибо, Уататы Бибо уыди фыццаджыдӕр хорз артист, дыккаджы та уыди, даже фыццаджыдӕр уыди лӕг, стӕй уже артист. Уыди ирон лӕг, именно ирон лӕг. Мӕ Уататы Бибойы хуызӕттӕ абон Ирыстоны куы уа театры, вообще Ирыстоны, уӕд мӕ гӕсгӕ бирӕ хуыздӕр уыдзӕни на положении дӕр. Сындӕггай мӕнӕ ӕз фарстамӕ рахызтыстӕм хъуамӕ дӕм ӕррадтаин ирондзинады тыххӕй. Ныр мӕнӕ дӕуӕн ирон лӕджы хуыз Уататы Бибо, нӕ? Примерӕй зӕгъӕм. Суавӕри дӕумӕ гӕсгӕ уыз ирондзинад, уыз ӕгъдау, уыз культурӕ Ирыстоны. Ӕрмӕст театры нӕ, фӕлӕ ӕмткӕй афтӕ адӕмӕй куы Бамбӕрстон дын дӕ фарста. Мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ абон бирӕ хъусӕм нӕ Ирыстон ахӕм у, Ирыстон ахӕм у, Ирыстон ахӕм у, Ирыстон ӕвзӕр у, Ирыстон ма кӕм чи у хуыздӕр? Эр осы ныхӕстӕ чи фӕдзуры, чи у? Мӕнӕ радавынц мӕхъхъӕлӕтты, цӕцӕйнӕгты, кӕсгӕтты, кӕйдӕр, кӕйдӕрты, кӕйдӕрты, кӕйдӕрты. Махӕн нӕ минус цӕмӕй у, зоныс? Мах кӕрӕдзи кӕйдӕр цур мах кӕрӕдзи кой кӕнын байдайы. Уыдон та сӕ дзыхыл хӕцынц. Ӕнӕуый та сӕ уавӕр уыдон бирӕ ӕвзӕрдӕр у махуӕттӕй. Цы нӕ кады. Ирон лӕг кӕддӕриддӕр уыди кадджын. Кӕддӕрид, кӕм фӕнды дӕр, кӕддӕриддӕр уыди кадджын лӕг. Эр мӕнӕ айразмӕ дӕр ис ахӕм Александр Гордон, кӕд ӕй фехъуыстай. Уый дӕр Щукиниц у. Мӕ йемӕ ныхас кодтам иу бонмӕ. Ахӕм дзырдты радзуры ирӕтты тыххӕй, нӕ? Мӕ хъуынтӕ сломц афтӕ. Ирыстон кӕддӕриддӕр, я же, может, повторюсь, потрещи потом, кӕддӕриддӕр Ирыстоны лӕг, ирон лӕг уыди кадджын лӕг. Алкӕм дӕр. Мӕ эрӕй дӕхӕдӕг дӕр зоныс. YouTube ис йӕ ролик кӕмдӕр фынджы фарсмӕ бады, афтӕмӕй ирон адӕмы кой кӕны. Ӕз дӕр уым уыдтӕн, уыцы хъус. Ӕз дӕр уым уыдтӕн, уӕд. Ӕуый кой кӕныс, нӕ? Ой, кой нӕ кӕнын, фӕлӕ уыцы кӕй кой кӕныс, ӕз дӕр уым уыдтӕн, мӕхӕдӕг цы фехъуыстон уыцы ныхӕсты. Стӕй Гордоны хуызӕттӕ бирӕ адӕм и, нӕ, кӕцытӕ дзурынц, советский замантӕ райс, нӕ, уӕд ермӕ чи ирӕтты зыдта, ӕмӕ кӕддӕр алы хатт дӕр дзурынц ирӕтты тыххӕй, ну, афтиддӕр хорздзинӕдтӕ, афтиддӕр кадджын, намысджын, бӕркадджын, кӕддӕриддӕр дзурынц, куы дзурынц мӕнӕ осетинское гостеприимство, кӕддӕриддӕр ирон адӕймаг афтӕ уыди. Ныр махад райдайын дзурын, ахӕм стӕм, ӕвзӕр стӕм, куыд стӕм. Мах ӕз фӕцардтӕн бирӕ цӕцӕнимӕ дӕр, мӕхъӕлимӕ дӕр. Мӕ сын сӕ ӕддӕ зонын, сӕ минустӕ уыдонӕн дӕр. Мӕ бирӕ, бирӕ ӕвзӕрдӕр сты махуӕттӕй. Иронӕн йӕ сӕйраг минус сӕ мидӕг ис. Йӕ сӕйраг. Кӕрӕдзи нӕ уарзӕм стыр хуызӕн. Нӕ ӕз лӕгдӕр дӕн зӕгъай афтӕ. Стӕй ниуын байдайынц, ой, ӕвзӕр у, ай ӕвзӕр у, хца нӕй, там, эд нӕй, оце. Ацы ма бакус, исты, махад, закатай рукава, как говорится, ма бакус, нӕ фыдӕлтӕ дӕр эд бадтысты. Нӕ зоны, къӕзӕхы цъуппыл сордысты ӕмӕ мӕнӕ афтӕ гӕппӕл зӕххыты, ӕудӕдтӕ сӕ бинонтӕ дардтой. Мӕ ныртонӕн. Алы уавӕртӕ дӕр ис, ӕмӕ саразӕм. Нӕ фыдӕлтӕ, нӕ сылгоймӕгтӕ дӕр райс. Стиральный машинӕтӕ сын уыди, нӕ фыдӕлты райс. Цӕмӕй хӕринаг сара райстай йӕ дамбаца ӕмӕ азди хъӕдмӕ ӕмӕ амардта искӕй ӕмӕ ӕрбахаста ӕмӕ йӕ сывӕллӕтты бахӕрын кодта йӕ сывӕллӕттӕн. Афтӕ йын уыди. Куыд ӕй зоныс, афтӕмӕй нӕ канал хойны Иузинад. Ӕмӕ иудзинады мидӕг сӕ тыххӕй сырӕзти нӕ канал фыццаджыдӕр нӕхимӕ аивады адӕмы сӕмӕ хонӕм. Уымӕн ӕмӕ политиктӕ цы журой, уыдон журӕд, фӕлӕ мах фӕнды, цӕмӕй аивады кусджыты рдыгӕй адӕммӕ айхъуыса нӕ проблемӕтӕ. Нӕ сӕйрагдӕр ма нӕ вазыгджындӕр проблемӕтӕ чи сты, уыдон артистты, художникты, уымӕ нывгӕнджыты ӕмӕ зарӕггӕнджыты. Аивады кусджыты уылты сӕ бамбарын кӕнӕм ӕмӕ раргом кӕнӕм, цы проблемӕтӕ ис нӕ настӕ, уый. Иудзинад. Ӕрдӕбон скодтам, ской кодтай, ирӕттӕ, дам, кӕдфӕндыдӕр ӕгъдауджын. Ирӕттӕ, мӕнӕ мӕхицӕн сӕ дыгурон къуыдайрога кӕнӕд сӕгӕттагона, нӕй дихдзинад. Уый мӕнӕн. Сосланӕн ис ахӕм дихдзинад. Ерызо дихдзинад кӕм базыдтон, зоныс? Ӕрдын ӕргом куы зӕгъон, мӕн Мӕскуыйы. Мӕскуыйы, не? О. Ӕз Ирыстоны мӕ къласы къуыдайрӕгтӕ дӕр уыди, дыгурӕттӕ дӕр уыди, чысайнӕгтӕ дӕр уыди. Ну, нӕ цы уӕлдай у? Эрманӕн имбалмӕ иумӕ срӕзыдыстӕм, нӕ? Мӕ иу-дыууӕ азы размӕ базыдтон уырыссаг у. Кузьмин. Ахъуыды кӕн. И то мӕнӕ кӕмдӕр уыдыстӕм, ӕмӕ паспорт равдыстам, кӕсынмӕ. Иронау та куыд дзуры, уый зон, дзӕбӕх дзуры, цы уӕлдай, ирон дӕ мӕ дыгурон дӕ, къуыдайӕ, цы уӕлдай. Эр мӕнӕ Мӕскуыйы стӕм, Мӕскуыйы ӕз искуы куы фембӕлон дыгуронимӕ, уӕд ын нӕ къух нӕ райсын ӕви куыд. По-любому дӕр мах ӕфсымӕр у, ирон у. Нӕ каналтӕм фарстатӕ фембӕлдӕн. Састом ис гӕнӕн уыцы фарста уӕлӕмӕ кӕнын. Шоссит гӕнӕн уыцы кӕнджыстӕм, уымӕн ӕмӕ цӕмӕй бамбарой, де ӕмбарыс, ӕз ӕй ӕмбарын. Ам нӕм сывӕрджытӕ ис, иу ӕрбасадис дӕ размӕ дӕр. Уыдон иу дӕр ӕмбарынц. Нӕ тых ис нӕ иудзинады мидӕг. Ӕмӕ чидӕр цы кӕны, чидӕр цы кӕны, уымӕй уӕлдай нӕу. Иу адӕмы туг стӕм, иу адӕмы стӕм, иу стӕг стӕм. Мӕ кӕрӕдзи уарзгӕ сӕрӕм, хай у нӕ арфӕ нӕ адӕмӕн. Вообще закон скӕнын хъӕуы Ирыстоны. Афтӕ чи кӕны, дих чи кӕны, дыгурӕттыл, къуыдайрӕгтыл, уыдон доска позора исты скӕнын хъӕуы, цӕмӕй аугъдой уой, афтӕ сын уӕд. Цӕй, кӕд алцыдӕр хорз уайд, оптимисттӕ уӕм. Ма оптимисттӕ стӕм, оптимисттӕ куы нӕ уаиккам, уӕд ам нӕ уаиккам. Оптимизмы тыххӕй. Мӕнӕ фӕдӕ ахуыр, театр акуыстай ӕмӕ рахизӕм дӕ кинокуыстытӕм, дӕ кинойы куыстытӕм. Дӕ фыццаг роль уыдис, куыд зӕгъӕм, сразу дӕр ссӕв кодтай, афтӕ тӕккӕ дӕр десяточку зӕгъӕм, девятый ротӕм, Бондарчукмӕ. Разур уыцы тыххӕй бирӕ интервьютӕ дӕттай уый тыххӕй, фӕлӕ махӕн дӕр ӕрхъуыды кӕнӕм адӕмӕн дӕ эмоцитӕ, мӕнӕ дӕ фыццаг роль. Куыд хатыдтӕ дӕхи? Ерӕй раст куы зӕгъӕм, нӕ уӕд мӕхи куыд хатыдтӕн? Мӕхи хатыдтӕн, ӕвӕццӕгӕн, как говорится, Ӕвӕццӕгӕн дӕр уже Оскартӕ дӕр фӕзындис. Нӕ, мӕхӕдӕг дӕр не мбӕрстон, честно говоря. Вот цы рцыди, куыд цӕуы кино «Девятая рота», столько звезд сразу, нӕ, куыддӕр мӕ, куыддӕр, честно говоря, зажался иронау куыд уыдзӕни. Уӕд Чадов дӕр зонгӕ зындгонд уыди Смолининовӕн дӕр. Иу дӕр зындгонд уыдысты. Смолиновӕн нӕ ма нӕ уыдис, Уильямӕн йӕ фыццаг роль уыди, мӕмӕ гӕсгӕ. Кто, если не мы, уыди кино ахӕм, сывӕллонӕй дзы хъазыд. А, уый уыд сывӕллонӕй. Звездность ну, уыцы кино ӕрбахаста. Уыцы сывӕллонӕй. Мӕ уый дарддӕр ӕркастӕн дӕр мӕ ссӕдз кинонывӕй фылдӕр сты уже. 20. Мӕ ӕркӕсӕм «Стреляющие горы», ӕрӕджы уыди легавый, мӕнӕ ныр ссӕуы Топтуны. Я вернусь хӕстон кино. Ӕмӕ мӕ зӕгъӕм, я вернусь ӕмӕ легавые. Хӕм хъазыдтӕ, зӕгъӕм, кавказӕгты хъазыдтӕ, фӕлӕ бынтон ӕвзаг кавказӕгты. Нӕ мӕнӕ «Стреляющие горы», зӕгъӕм, уым уыдтӕ цӕцӕйнаг боевик. Йӕ рахиз къух командирӕн, нӕ? Сӕ тыххӕй кӕд уыцы фарста уырдӕм кавказаг актертыл ахӕм стереотип сбадти, ӕмӕ кӕнӕд хъазӕм бандитты. Кӕнӕд та ӕз боевиктӕ. Сызазын ӕви тыххӕй бирӕ ма уыджын афтӕ рӕстӕг. Шос Уӕрӕсе киноиндустри шос ма хъуамӕ къаха уыцы тема. Ӕмӕ кавказӕгтӕй ӕвзӕр адӕм аразой, зӕгъгӕ. Мард эрӕй мӕнӕ райсӕм афтӕ. Райсӕм советский заман, нӕ? Советон заман, 90-е годы. Кино амарди. Кино нӕ уыди уӕд. Уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы уыди хаос. Адӕм кӕрӕдзи мардтой, цыдӕртӕ. Уӕд кино нӕ уыди, уӕд уыди бразильский ӕмӕ мексиканский сериалтӕ. О. Дарддӕр цӕуӕм. Райдыдтой исын кино. Нӕ стереотип Кавказы кавказаг лӕг нӕ. Уыцы рӕстӕджы Цӕцӕны цӕуы хӕст. Кавказ, ам уырыссаг лӕг ӕм кӕсы, кавказецмӕ мӕм кӕсы уже сразу боевик, бандит. Ам мӕнӕ Мӕскуыйы. Непосредственно актерты ма исӕм, ма сӕ исӕм. Уже куы уына цӕцӕйнаг лӕг, уӕд уже йӕ психологимӕ гӕсгӕ, уже кӕсы мӕ, ӕртӕккӕ исты сгуыпп кӕндзӕни метро кӕнӕ цыфӕнды. Мадӕ ма терроризмы кой нӕ уыди, фӕлӕ телеуынадтӕ афтӕ мӕ газеттӕ дӕр афтӕ скодтой. О, СМИ. Информационная война, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. То есть уырыссаг зритель кино райдыдтой исын, все, уырыссаг зритель кино баиу кодта ӕмӕ йӕм кӕсы мӕ кавказец, все, по-любому бандит, по-любому террорист, по-любому цыдӕртӕ, цыдӕртӕ. Он уымӕн ӕмӕ йӕхи аххос дӕр нӕу, уымӕн ӕмӕ преподнесли его так нас, кавказцев. Дарддӕр рӕстӕг цӕуы, нӕ? Ӕнӕмӕнгӕй рӕстӕг цӕуы дарддӕр, ӕмӕ мах дӕр уже Хӕстӕй рацыдис дыккаг цӕцӕйнаг хӕст куы фӕци, уӕдӕй рацыдис 12 азы уже. Абоны бон райсӕм, нӕ? Абоны бон уже адӕймаг хъуыды кӕны, уже кавказец куы фены, уӕд он не обязательно хъуамӕ йӕм кӕса, цӕмӕй уа бандит. Абон уже кинойы ӕз бирӕ хъазын ментты дӕр, милиционерты дӕр, полиционерты дӕр уже ног рӕстӕджы, не знаю, махӕ уарзондзинад дӕр. Ну, уже. Уымӕ сындӕггай фӕстӕмӕ йӕ. Бирӕ нӕ нал хъӕуы. Йӕ Бирӕ нӕ нал хъӕуы. Бафарстон дын иу цалдӕр фарстайы. Ӕрбарвитын нӕ байдайынц нӕ кӕсджытӕм. Мӕнӕ нӕ фӕрсы Зассеты Алана. Зӕгъӕм, дам, Сослан, министр культуры дӕ. Ирыстоны? Ирыстоны сӕ фарста, Уырысы кой нӕ кӕнджытӕм. Ирыстоны дӕ министр культуры шы фӕивисы дӕ хохыл. Ды куыд театры кусӕг, ирын иннӕ къабӕзтӕ зонынц, нӕ зонын, фӕлӕ куыд театры кусӕг, зӕгъӕм афтӕ. Эр мӕнмӕ гӕсгӕ куыд у, иу бон Ирыстоны дӕр уыдтӕн, мӕ передачӕйы бадтӕн, мӕ мын ацы фарста уыди. Эр мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз мӕхӕдӕг куы бамбарон, нӕ министр культуры мӕ бон суы уӕвын, мӕ бон мӕ тыхтӕй Ирыстонмӕ куы рбацӕуон, мӕ афтид мӕ тыхтӕй мӕ бон куы суа аивын исты. Иу адӕймаг аразгӕ нӕу ӕппын. Куыд у? Командӕ дын куы нӕ. Командӕ, уый фыццаджыдӕр у командӕ, фӕлӕ мӕ командӕйӕн йӕ бон куыд уа, цӕмӕй исты аива Ирыстоны, макӕмӕй мацы кургӕ Ирыстоны, афтӕмӕй. Афтӕ куыд мӕ бон куы уа скӕнын, уӕд ардгӕй мӕ багаж куы рбаласон уырдӕм, мӕ бон куы уа алцыдӕр аивын уым, уӕд ныццӕудзӕн мӕ аивдзӕн. Ӕр та абоны бон, ӕр дӕ уырны нӕ уырны дӕ нӕ дӕ уырны махӕн, фӕлӕ ӕр ацы абоны бон ӕз нӕ зонын, нӕ министр культуры, йӕ ном дӕр чи у, сылгоймаг у, нӕлгоймаг у, уый зонгӕ дӕр нӕ кӕны. Сылгоймаг у мӕ стыр хъуыддӕгтыл. Ома чи у, йӕ ном ын зоныс? Йӕ ном дӕр нӕ зоныс. Чи у, уынгӕ дӕр ӕй никуы фӕкодтон. По большому счету афтӕ хъуамӕ уа. Фӕстаг министр кӕй зыдтон, мӕ кӕимӕ ныхас кодтон, уыди Мицаев. Ма уый кӕд уыди? Уый кӕд уыди, мах фӕкодтам уӕд. Шы рольты, шы съемкаты, шы кинонывты кусы цастӕккӕ, ома мӕнӕ в процессе съемки чисто ахӕмтӕ. Комеди исӕм хуыйны «Любовь в большом городе», третья часть. Ӕртыккаг хай. Ӕртыккаг хай. Цӕуы мӕ исӕм, не покладая рук. Вот. Эпизод тынджынӕй сӕйраг рольтӕ иу. Сӕйраг нӕу, фӕлӕ Ну, куыд зӕгъӕм, уым цалдӕр адӕймаг сты, мӕ иу дӕр сты сӕйрӕгтӕ, афтӕ зӕгъӕм. Кусӕт бодонӕн знакозыс, фӕлӕ. Хватит, хватит, тоже прошли. Прошли уже это все. Нӕ иу кӕсӕгӕй ма нӕм Зураты Ирланӕй ахӕм фарст ӕрбацыдис. Ӕз тӕккӕ ирон группӕты, ирон сайттыл кой кӕнын байдайын. Ӕнӕгъдаудзинӕдты тыххӕй, ома Ирыстоныл кӕмджы ночной клубтӕ, ома зӕгъӕм, ӕнӕгъдау митӕ. Раджы тынг хъӕлӕба кодта «Три мушкетера» мюзикл, зӕгъӕм. Ома, дам, ахӕм ӕнӕгъдау митӕ уыди. Цы хъуыды кӕныс? Цы сын ис саразӕн? Ирыстоны? О, цывӕр ма алы кӕмӕ сӕм алывӕр, афтӕ дӕр нӕй гӕнӕн, чи гӕнӕн. Ӕнӕгъдау куы кӕнӕ, ӕнӕгъдау кӕнын хъӕуы, ӕнӕгъдау ми. Фыццаджыдӕр мӕмӕ гӕсгӕ, зонд никӕмӕн амонын нӕ, фӕлӕ Ирыстоны мӕмӕ гӕсгӕ фыццаджыдӕр сыхгӕнын хъӕуы. Мӕн ӕхсӕвыгон цы заведенитӕ кусынц, уыдон иууылдӕр сыхгӕнын хъӕуы. Иууылдӕр. Иууылдӕр. Уымӕн ӕмӕ, еще раз повторяюсь, подчеркиваю, что иууылдӕр. Уымӕн ӕмӕ Ирыстоны уый у субъект Кавказа. Мӕ дзы ахӕм митӕ хъуамӕ ма цой маха. Райсӕм Цӕцӕн, нӕ? Пример цы нӕ исыныс? Цӕцӕн, Мӕхъӕл, Кӕсӕг. Ом исты подобное этому есть что-нибудь? Махса нӕ уынӕм. Цӕцӕнӕй фӕсивӕд ӕрбацӕуынц Ирыстонмӕ. Уый зонӕм. Мӕхъӕлӕй Ирыстонмӕ. Иуылдӕр махмӕ цӕуынц. Иуылдӕр ма цӕмӕ цӕуынц махмӕ? Уымӕн ӕмӕ афтӕ суагътам нӕхи, ӕфхӕрнӕгъзин ӕвӕрдӕм ӕрбацӕуынц сӕхи аирхӕфсын, уый фӕлмӕн ныхас у. Аирхӕфсын уый фӕлмӕн ныхас у, уыдон смидӕг кӕнынц уымӕй. Стӕй иу фӕстӕ кӕуын байдайынц, ой, амардтой, уый амардтой, уым фӕхыл сты, уым цы уӕдӕ куыд фӕндыди? Ӕхсӕвыгон лӕг заведениемӕ куы бацӕуы, уӕд кефиримӕ нӕ бацӕуы, бацӕуы нозтджынӕй, утренник нӕу. Мӕ куы бацӕуа нозтджынӕй, уӕд айдӕр ахӕм митӕ куы уына, сылгоймӕгтӕ сӕхи афтӕ дарынц, сылгоймӕгтӕ афтӕ нӕхи Ирыстоны, именно Ирыстоны. Ма хайдӕр чи фӕндыр, уӕд йӕхи райдай дарын. Ӕмӕ дӕр куы дӕр скӕнон. Шы ис гӕнӕн, ин афтӕ зӕгъӕм ма иууылдӕр сӕ ӕвзонг фӕлтӕры динмӕ фӕкӕнӕм. Дин чырыстон уа, пысылмон уа, уый уӕддӕр бинонтӕ аразгӕ ӕвӕццӕгӕн. Дин дзы ницы причем вообще. Сӕ тыххӕй зӕгъӕм, нӕ уый тыххӕй зӕгъӕм ма, ома ӕнӕгъдаудзинад фесӕфа уый тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ ды кӕцы хӕдзарӕй рацыдтӕ, уым уырдыгӕй кӕнгӕ у, дӕ фыдӕй кӕнгӕ у. Дӕ фыд дын кӕд гыццыл ерынмӕ дӕ сӕрызонды ницы дзырдта ӕмӕ дын ӕй кӕд не мбарын кодта, уый ӕвзӕрдзинад у ӕмӕ чъизидзинад у, уӕд ӕй ды кӕцӕй хъуамӕ райсай? Чызг уай, лӕппу уай, ну, куы нӕ йӕ зонай, уӕд ӕй кӕцӕй хъуамӕ? Нӕдӕр де взаг нӕ зоныс, нӕдӕр де гъдау нӕ зоныс, нӕ дӕ намыс нӕ зоныс, хистӕр кӕстӕр кӕд нӕ зоныс, уӕд ӕй цы хъуамӕ райсай уыцы адӕймагӕй? Кӕд, ну, амын ницы и. Просто. Просто. Ма дзы дин ни при чем у, цы при чем дзы у дин? Ма стӕй дзы цӕцӕйнаг уа, ирон уа, цы уӕлдай дзы? Дӕ бинонтӕй куы нӕ рацӕуа, уӕд уӕлдай дзы нӕ уыд? Афтӕ. Дины кой дӕр ма сӕ тыххӕй скодтой. Зӕгъӕм, мӕнӕ рӕстӕггӕ фӕстаг 2-3 азы бирӕ хъӕлӕботӕ сӕ мӕнӕ уыцы Джыккайты Шамил дӕр рухсаг уӕд нӕ. Мӕнӕ сӕ радикальный ислам кӕй хонынц, ӕви? Ӕмӕ ацы ӕгъдаудзинӕдты куы скодтам, ночной клубтӕ ӕмӕ дискотекӕтӕ ӕмӕ иннӕтӕ, фӕлӕ ма дзы ис мӕнӕ ахӕм хох дӕр, куыд мӕнӕ ӕвсы радикальный ислам. Уый дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый ирон адӕмыл уый нӕ фидауы. Ӕмӕ тынг халы. Йӕ размӕ гӕсгӕ дардтӕн уымӕй, ӕвӕццӕгӕн. Ис мын пысылмӕттӕ дӕр зонгӕтӕ. Пысылмӕттӕ мӕн дӕр бирӕ, пысылмон пысылмонӕй, фӕлӕ ӕз кой кӕнын мӕнӕ хӕдоны кой. Уымӕн ӕз ваххабизмтӕ чи ис, ӕмӕ бирӕ ӕвзонг лӕппутӕ мӕ чи сты сӕхи ппарынц уырдӕм. Ирӕттӕй. Ирӕттӕй. Ӕмӕ мӕхи цӕстӕй цы федтон, нӕ, уый зӕгъдзынӕн. Ӕрчызг Ирыстоны Дзӕуджыхъӕу фӕцӕуы, нӕ? Куыд хуыйны мӕнӕ йӕ Хиджаб сӕ хуыйны. Хиджаб, о. Сбадти маршруткӕйы. Мӕ иннӕ чызгӕн дзуры, ай, дам, модно у, моды, дам, афтӕ. Он там на меня так посмотрел, афтӕ уыцы лӕппумӕ афтӕ бакасти, обратил внимание на меня, тетта, мын цыдӕртӕ дзуры. Ой, знаешь, мода. Мода. Мода ахӕм хъуыддаг у, мӕ фӕнды нӕ фӕнды рӕстӕджы сӕвзӕрис. Мӕнӕ ма вернусь чуть-чуть мӕнӕ на дискотекӕ Фӕлтау уыцы хцатӕ нӕ кос ансамбль Алан кӕддӕриддӕр кӕддӕм кафын цӕуы, уӕд бацу Аланмӕ мон каф. Фӕлтау уыцы хцатӕ уӕртӕ Алан исты ичиктӕ цы фӕхонынц, ног ичиктӕ сын балхӕнӕнт фӕлтау, кӕнӕ сын формӕтӕ балхӕнӕнт, кӕнӕ сын доулитӕ, фӕндыртӕ балхӕнӕнт. Ирыстон уый кӕддӕм кафын цӕуы дискотекӕмӕ, уӕд ӕрбацу ма Питермӕ, Мӕскуыйы, ам бирӕ бынӕттӕ ахӕм. Макаф. Иу фарста ма нӕм ис, фӕстаг фарстафтӕ. Хъыбызты Диана нӕ фӕрсы. Ӕвӕццӕгӕн нырма мойгонд нӕу. Ус дам дын и, бинонтӕ дам дын ис? Ис. Эй, Диана, афтӕ, бинонтӕ йын ис, диссаджы ис. Дӕ сӕрмон бирӕ, Сослан, кӕй нӕм ӕрбауадтӕ. Абон иудзинадыл дӕр дзырдтам, ӕфсымӕрдзинадыл дӕр дзырдтам, ӕмӕ Къоста куыд фӕдзӕхста, куыд дзырдта. Сӕуты ӕфсымӕртау дӕ бадтам нӕ къухтӕ. Абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ. Дӕ сӕрмон бирӕ, стыр бузныг. Ирыстон уӕлахиз уӕд кӕддӕриддӕр. Аминӕт. Хорз адӕм, YouTube-ы темӕ афтӕмӕй дӕр Facebook-ыл дӕр, уым ис нӕхи страница, афтӕмӕй ма стӕм Контакты, уым и нӕхи группа ӕмӕ Одноклассникты. Стӕй мӕм вӕййын байдайы фарстатӕ, арфӕтӕ, критикӕ. Табуафси, ӕрбахизут нӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ иуылдӕр пайда кӕнут интернетӕй, бахизут ӕй мӕ ныффыссут. Уӕ фарстатӕ ам эфиры рачыстӕм нӕ уазджытӕн ӕмӕ иумӕ кусӕм афтӕ, сымахӕй аразгӕ дӕр у. Уемӕ уыдис абон алӕвӕрд адӕмы ныхас, ӕз Карсанты Гурам. Ӕмбӕлдзыстӕм та. Хӕрзбон!